Baba, good afternoon. Can you tell me your name, please? Oruko mi ni Omitunde Adetunji Bale Yakun Secretary. Baba, in the last time that I did interview with your family said that Omileye is a daughter to Yemanja. Can you explain that one, please? Ninu oro ta jo so pelu awon mo le bi tele. Mo so pe idile yin ewa fun Yemanja, je Yemanja gangan. Ebe ni e je Yemanja nwa. Nitori pe ngba ti Yemanja wa lati ohun gege bi eyin. Omileye lo gba. So ti ye. Omileye yen ohun ni ni bo ni se to Yemanja yen to fi kan awa. What did Baba said? He said when Yemanja come from the Ero like woman being, yes, when he get to the east part, he was the one create or born the their family. That's why they are the really blood of Yemanja. Pronto, ele está a dizer que Yemanja, todos os orixás vieram do céu e encarnaram como pessoas. Então, ele está a dizer, quando Yemanja veio como ser humano à terra, veio como Omileye, escolheu, pronto, a família dele, que é descendente direto de Yemanja de Omileye. Por isso, eles também dizem que ela é filha de Yemanja, porque é, pronto, foi Yemanja que reencarnou em Omileye. Baba, is Yemanja the mother of the fish from only the river or all the fish including the sea? Bi gbogbo eja patapata serves all the fish in the river and including the sea. Pronto, eu perguntei se Yemanja era só a mãe dos peixes do rio ou se de todos os peixes. Ele disse que era de todos os peixes, incluindo o mar. Baba, which divination system does your family use for Yemanja? Erindilogu. Pronto, eu perguntei qual era o sistema de adivinhação que a família usava em Yemanja. Ele disse que era os 16 búzios, o Erindilogu. Baba, the last question. It was said that fish is a taboo for Yemanja. Is there any other taboo? Which é for? Elebuté. Pronto, eu perguntei que eles da última vez disseram que Yemanja tinha o tabu de comer peixe e eu perguntei se havia mais algum tabu. Eles disseram que sim, que havia uma folha, um género de vegetal que se chama Elebuté. Elebuté, que também é tabu para Yemanja. Thank you, Baba.